Ngebuka hadiah dari KSI Yogyakarta atau King Sejong Institute Universitas Gajah Mada. Annyeong dunia cibek. Yang belum kenal, perkenalkan nama aku Indri dan ini channelku Dunia Cibek. Di video kali ini aku mau ngebuka hadiah dari KSI Yogyakarta atau King Sejong Institute. Yang belum tahu KSI itu apa, itu tempat buat belajar bahasa Korea. Nah, langsung aja. Tada! Ini tulisannya dari Universitas Gajah Mada, Fakultas Ilmu Budaya. Oke, langsung aku buka. Wow. Yang paling menonjol. Kebalik. Wah. Bah. Dapat topeng. Ini topeng Korea. Oh, jadi ini bahannya bisa diwarnain sendiri. Kyo, aku pengen banget punya kayak gini. Oh, topeng ini jadi ngingetin aku film Moon Lovers. Next, selanjutnya ada pen. Alat tulis. Belakangnya ada tulisannya. Munwa Swap Kaligrafi. Ini artinya suap kelas, munwa budaya, kaligrafi. Ini pensnya. Bukan pens, spidol. Di sini ada bahasa Inggrisnya, kaligrafi marker. Kelihatan ya? Ya itulah ya. Terus ini ada ini seperti ini gantungan. Kayaknya ini buat ini pas 3 soalnya ditaruh buat digantung gitu. Next ini ada tuh. Ini buat kertas buat bikin kaligrafi. Haruskah aku bikin kaligrafi di sini? Najunge, mungkin nanti ya. Ini kayaknya contohnya deh. Tuh kan? Tuh. Tentunya tulisannya Hangul. Kalau suruh baca, kalau udah ada artinya di bawahnya, tahu ini mungkin. Inseng. Nail. 친구. 선물. Kalau ini huruf-huruf Korea. And then next. Tempat pensil. Ikkyo. Karakter di KakaoTalk. Lucu. Ini cuma muat berapa pens? 2. Kyo. Selanjutnya ada ini apa? Dapat pen. Nah, ini baru pen. Yang tadi itu marker. Lucu.
Ini sama ininya. Yo. Warnanya sama lagi. Kalem gitu. Selanjutnya ini apaan? Tali apa ini ya? Tada! Terakhir ini ada apa namanya? Map. Lucu. Tuh. Dari nih. Oh ya, aku belum ngasih tahu ya gimana kok aku bisa dapet hadiah ini. Buat kalian yang udah follow Instagram aku pasti udah tahu. Yaps, aku dapet hadiah ini karena menjadi salah satu pemenang video reel review makanan Korea. Dan unboxing hadiah dari KSI Yogyakarta sampai di sini. Jangan lupa buat like video ini ya. Dan sekali lagi, buat kalian yang belum subscribe sekarang. Oke? Terima kasih yang udah nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.